Oh, iyo. Baa lai dapek ko, ha? Biawak, ha. Ndak biawak doh. Taruihlah, tebaklah. Angek dingin. Ha? Itu se ndak tahu doh. Tunggu lu, angek ah, masih angek ah. Ayo. Oh. Iyolah, mah dingin se lalai. Lah lamo mancari ah. Ah, ni lah, dingin, dingin lah. Ah, jawek eh. Ah, ko jawabannyo ah. Gulai mi karuang. Ah! Ah, kini teka-teki den lah. Ah, tu. Kapa-kapa yang bajalan di muko rumah? Kapa. Kapa lapak ang. Apolah teka-teki bajai, wah. Ah, teka-teki den lah. Ah, tu. Honda-honda yang rusak. Honda yang rusak. Honda di bengke. Dak. Ah, Honda Panjul. Ah, batua. Tu ah. Ah, kan batua den kan? Honda paja tu rusak ka rusak se nyo. Oh iyo, mah. Ah, tu cek den kan? Ah, rusak-rusak se Honda mah, yang kanai lai. Iyo. Tahu rusak-rusak eh. Bia lai pulo sorang ko mah. Acok riko mah. Seperti biasa, Honda rusak baliak. Ah, paralu den belok ni nak. Jan lai, awai-awai e nyo. Marati se indak ang dah. Alah namuah den, indak lo nio. Deh, makasih banyak kawan ah. Biaso nyo mah awak jo awak nyo mah. Apo lo tu, biaso se nyo mah. Eh. Ha, ari kini ko aden ulang tahun mah. Tu balatihan stek lu kan, untuak sobok jo kawan-kawan beko. Pasti se nyo ucapan e tu nyo ka den. Aku pitih stek ah, bali-bali lah kue ah. Untuak makan sasamo nyo mah, biaso nyo. Deh, apo lo tu kawan? Mau den dapek ulang tahun se kawan mah. Nah tu ko bang, aku pitih bali kue ah. Eh, ayo. Ayo, beko lah bikin ko. Oh iyo, baju ganti. Sah se kanai karajoan beko dinyo. Paralu baju ganti, Bang. Baju ganti. Paralu baju ganti ko. Kanai karajoan beko baa. Alah yo. Sah beko pulang basah-basah yo nak. Asuai paralu lo mah. Korek, lai ado korek warga ko ko. Tu beko juo median kue ulang tahun, Mak. Lilin, lah ado korek. Korek iyo ko mano? Lah, kan? Baju alah, asuai alah, korek alah. Di pondok tu. Wih, ndak saba den ka surprise jo kawan-kawan den doh. Serius mah. Ha, mano anak ko nyo? Pasti nyuruh ko mah, bagi surprise dak den nyo. Pasti se nyo. Ko yo bayo niaik kawan den ngarajoan den ko mah. Sampai nyuruak-nyuruak bagai nyo ah. Tunggu lah siko dulu. Kito cubo di balakang yo kan. Dima nyuruak ko yo? Ko tibo di balakang, mati balakang kan. Kan tibo talu se lai kan. A few moments later. Ndak lo tibo itu. Kama yo? Ngantuk dah. Ka di Uyuang lah, mah. Cik ka Uyuang tu. Ha. Ma anak ko ko? Ndak ado Cik Ala doh, kosong ah. Telepon bajai yo mah. Halo. Imang. Hah? Ko ah, di dakek polongan simpang Tarapo ah. Ah, oke, oke. Den OTW situ ah. Ayo, yo, yo. Lah. Satu. Jimboy nelpon. Suruahlah kamari, eh. Yo, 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 ko lah den suruah kamari, ah. Oi! Di siko kalian sadolahan, eh. Wih, di ma suruah ni kue ulang tahun den ko yo? Tadi iyo di pondok, dek lah bosan ah, pindah siko agak lapang saketek ah. Oh. Ha, ko iyo nyo karajoan den ko mah. Sangajo cari tampek yang lapang kan. Ah, yo kan, manang den kan. Nice, yo, yo, eh. Nah, ko mah. Kalah riko ko mah. Main kelereng ko mah. Den balembat mah. Den leo, den leo. Oh, aduh lo, kai. Ah, les, les. Alah lamo ah. Ndak lo ado aroma-aroma ka mangkeh surprise tu. Lai takana dek anak-anak ko lah. Heran lo den. Kau le, Boy, ang. Weh, alah main anak. Lah ka sanjo ari, lah ka magrib yo. Cak duduak lah iko ayang ka awak karajoan kana. Ah. Ayolah, mana? Hah? Tak mana. Ado yang kalah, lah si main tu. Lah lu. Manga lai? Dek lah lamo bana manunggu kan, tu tapaso den kode se lai. Jai. Bara umua kini? 24 taun. Tu tanggal bara layang tu? 18 Februari. Apo maksud dan tujuannyo inyo mananyo itu tu? Ang Jo? Hah? 23 umurnyo. Tanggal 8, 4 September. Ang tak? Den umua den 22. Tanggal 22 bulan 2. Ang Yuang? 22 tahun. Tanggal 17 bulan Maret 97. Emang apo tu? Nah, yo dah. Weh, tak ado urang nanyo bilo ulang tahun den mah. Tanyolah. Kiro mah, ndak lo peka anak-anak ko doh. Antah lupo atau balupo-lupoan. Lah, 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 pulang lah, lah. Lah sanjo ari mah. Lah, lah, lah. Lah, lah, lah. Ah. Pulang lah, mak ni, Pak. Deh, lamo bana mah. Woi. Alai. Ndak ado yang lupo kalian? Ado. Ado. Oh iyo, lupo den. Oh iyo, ndak den. Weh, ang bang. Weh. Taingek kalian. Ah, je lai. Ah, den ulang tahun. Selamat ah. Selamat, Boy. Oh, ulang tahun Jimboy, eh? Awak ndak tahu doh. Karambe, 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 karambe. Diak. Aju ah, Diak. Ko bang ah, karambi bang ah. Ndak ado juo kue ulang tahun, Diak? Kue ulang tahun? Lai ado ko bang ah. Lai ado ko bang ah, tapi korek ndak ado doh bang. Oh iyo, bang bakorek ah, korek bang lai ado. Selamat ulang tahun, Bang. Tiup lilinnya, tiup lilinnya. Yeay.